Kain tayo. Mmm. Mmm. Sarap. Mmm. Pechay. Masarap. Fish, oh. Mainit lang. Ham. Mmm. Sa. Uubos ko na to. Pero, hindi yung fish. Ham. Rice. Tay. Sarap nito. Dalawa pa na ham ay meron po. Sarap. Favorite ko yung ganito. Dahil may uni siya. Ay may tunog para. Sabaw ulit. May sarap yung sabaw. Dito mainit. Dito hindi. Sarap. Kain tayo guys. May tunog. Ubusin na natin sabaw. Wala na siyang sabaw. Sarap. Ham ulit. Rice ulit. Ito muna. Na 1 second. Wala na po. Joke lang po. Fish. Darna. Malaki-laki to. Wait lang guys. Kuha lang tayo tubig natin.